ಸ್ಟಾಪ್ ಬಾಸ್ನ ಮಗನ ಬರ್ತ್ಡೇ ಲೆಕ್ಕ ಸ್ಟಾಪ್ದಾಗಲ್ಲ ಪಾರ್ಟಿ. ಫಸ್ಟ್ ಟೇಕ್ Toca Tulipoanza, March. We started with some people, now we have people. Kimuhiyo sasa naiona ni timu imara kama vipi zetu nataka tukae kama familia moja, we stay as a family, we do some good work na tuwaonyeshe Watanzania kwamba chakula nzuri ni nini na huduma nzuri ni nini. Sawa na kazi yetu. Sawa. Kwa hiyo good work everyone na congratulations, tunamaliza 5 months. Inshallah tutapanda pamoja hivyo hivyo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Unanu. ಸ್ಟಾಪ್ ಇದಾಗಲ್ಲ ಫುಡ್ ರೆಡಿ ಮಾಡ್ಕೊಂಡ್ಬರಲಿ ಇದರ ವಸ್ತುದೊಂದೇ ಅವರೇನಿತ್ತು Ima. हे आपलं काय हां Mr. and Mrs. Wings out. Oh, jamani mtajikuta kwenye YouTube baadaye. ಜಾಸ್ತಿ ವಿಡಿಯೋ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಟೈಮ್ ತೆಗೆದಿಜ್ಜಿ ಅಂತ ಬರ್ತ ವಿಡಿಯೋ ಮಲ್ತೆ ಬಕ ಹೆಂಗಲೆಗ್ಲ ಬೇರೆ
ಬಾರ್ಬೆಕ್ಯೂ ಗೆಂಡ ಬರ್ತನೆ ಗೆಂಡ ಅವು ತಿನ್ನೋದಲ್ಲ ಒಂತೆ ಇಜ್ಜಿ ಮಾರೆ ಅದ್ರಲ್ಲಿ ರಡ್ಡು ಜನ ಪಾಪ ಒದ್ದಾಡೊಂದು ಪತ ಒಂದಿಲ್ಲ ರಡ್ಡು ಗೋಣಿ ಬೈದೇನು ಒಂಜಿ ಗೋಣಿ ಪತ ಇರುತ್ತೆ ಕುಡೊಂಜಿ ಗೋಣಿ ಪತ ಒಂದಿಲ್ಲ ಒಂದು ಮಟನ್ ಪೂರ ವೇಸ್ಟ್ ಪೀಸ್ ಎಂಕ್ ತಿಂದರೆ ಅದಕ್ಕೆ ಪೂರ ಗೆತ್ತಿದ್ದೀನಿ